Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Pa nos ta un placer di ta akinan hunto cu bosnan pa asina ki nos cera e siman aki, drentando otro tremendo fin di siman. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo pa asina ki nos desea bo un felis mainta y na tur cu ta cumpliendo un aña mas di bida we nos sincero felicitacion. Pa nos ta un placer di ta aki y pa nos tambe kier a invita bo e weekend aki ta bira weekend grandi tambe pa Centro di Bario Brazil en conexion cu celebracion di Dia di Brazil. Nan tin un henter un kalender for di awor aki te september nan caminda tin actividadnan cultural. Ban ban celebra, ban brasa cultura naturalmente na Centro di Bario Brazil awe tin actividad pa nos muchanan, cancion di caya, mayan cu Dioske tin e parti di adulto. Asina ta bo ta keda cordialmente invita. Depende con tempo ta awe meinta nos lo bay amplia un poco mas riba e detaye aki durante e programa aki. Sin mucho mas, fin di siman aki ta bira otro fin di siman grandi, diferente Instancia tin nan actividad, esnan cu tin nan fiestanan na cas, pasobra nos tin un bon un bon ambiente di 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 tempo, por cierto no tin mucho actividad, tin un ola tropical cu ta na caminda atrobe den curso di awenochi pa mayan, no den curso di weekend ta kila nos pone asina, ta depende con e ta move, pasobra e por move suave, e por move mas lihe, esaki lo pasa den nos region. I nos hermana Isa nan Kòrsou i Boneiru ta esunnan ku lo por haña un poko mas yobida kompará ku Aruba. Mirando e posishon geográfiko di Aruba e ta kita nèt un tiki pa asina ki nos no tin muchu di esaki pero kisas por tin un poko di influensia. Ke men si yobe ta den kurso di awenochi martugá pa mayan mainta tempran por tin un poco yobida, pero sin embargo e dia ta keda mescos e tur e dianan aki, calor, bastante calor. Diadomingo ta pronostica cu lo bay bira un dia cu bastante solo y bastante calor tambe. Esey ta pues un tiki di update di tempo. No mende nos sa tambe e tormenta tropical Bertha tambe a degrada completamente. Na e momento aki e ta un post, tormenta post tropical, esei ta nifica el a baha bira un depresion tropical, solamente e ta yobida, yobidanan cu ta tumando lugar y cu por tin inundacionnan di di hopi awa, specialmente den e estado di Texas. Sin mucho mas, nos tin un dia contento awe pa combersa cu boso, nos tin Stichting Hunto cu ta e prome invitadonan nos ta combersa cu nan djis aki rato. Muy en particular nos ta papia di un droga, manera cu nos por comprende riba rednan social y nos ta tende hopi mas di esaki, tin un droga nobo cu ta circulando y hopi di nos hobennan ta bira e victimanan. Tocante de e tema aki nos ta bay combersa djis aki rato cu Stichting Hunto pa nos por conoce y nos por reconoce esaki un tiki mas di acerca de ke se trata. Sin mucho mas, laga nos ban wak un rato kico ta nos tempo pawe. Aki rato nos ta bek cu nos prome invitado. Esaki ta informashon bálido di nos kondishon di tempu durante e promé diesdos oranan di dia. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempu. Salida di solo a tuma lugar binticuatro minuut pasa di seis, awe ta djabièrna binticuatro di juli. Pronóstiko di tempu pa awe, durante dia biento ta moderá pa duro i un chèns medio halto ku nos por tin un yobida i aktividat di lamper den serkania pa motibu di un ola tropikal ta pasando nos region. Agrato nos tin mas detaye di esaki. Solo ta baha awe ocho minuut pasá di shete, e pronóstiko di tempu pa awenochi ta bálido pa e último seis oranan di awe djabièrnè. Segun e pronóstiko pa awenochi ta indiká ku shelu ta kla, algun nubia pasando miéntras forsa di bientu ta entre moderá pa duro. Indirektamente no ta spera yobida promé ku meianochi, anke tin un promedio di 27% chèns pa un yobida for di e formashon di nubianan ku ta bin despues di e ola tropikal ku a pasa òf ta pasando den nos region. Tin un siguiente ola tropical activo cu a drenta region Caribe y ta den region di Trinidad moviendo west. E lo pasa den region di Boneiro, Corsou pa despues nos isla Aruba. E ola aki ta moviendo den direccion west cu un velocidad di 28 pa 37 kilometer pa ora. Actualmente no tin ningun condicion di un tormenta asocia cu e sistema aki. Basá riba e velocidad actual, nos por spera cu e ola tropical su actividadnan di tempo lo yega nos region entre awenochi pa diadomingo 26 di juli. Esaki ta nifica cu nos tempo ta poco instabil entre awe pa diadomingo marduga. Forsa di biento ta variabel y por tin un yobida isola cu ta nifica cu lugar of area ta varia. E sistema no ta mustra señal di un organisashon tropikal, pero sí por tin poko aktividat di yobida akompañá pa algun deskarga di lamper i zonido di strena den nos region, sea pa nòrt òf pa sùit riba lamá miéntras e ta pasa bai. Kon hopi esaki lo afektá nos isla no ta determiná pa motibu di su desaroyo. Boneiru i Kòrsou tin mas chèns pa poko mas yobida kompará ku nos isla. E tormenta tropical Bertha ayer anochi mientras e tabata den e region di ciudad di Houston ta degrada pa depresion tropical y e ta caba na nada mientras e ta moviendo zuidoost riba e estado di Texas y ta activo solamente pa yobida den e region entre San Antonio y Austin, Texas. Mientras su nomber lo pasa pa historia. Laga nos tira un bista riba e pronostico di tempo pa e djasabra aki den dia y anochi te cu diadomingo 26 di juli den dia cu ta mustra di ta un dia cu bastante solo y calor. Ku esaki nos ta sera nos informashon di tempu. Pa mas informashon Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te n'e siguiente presentashon di Nos Tempo. Bo a sinti mi falta? Bo, presentador favorito di Arubinsens t'ei atrobe. Boso ta kla pa nos aktualisashonnan? A kaba di yega Sagrada Madre. Sensia ekológiko. I mi no ta gaña bo, esaki ta kambia e vibe di kualkier lugá, asina bo ta sinti nan. Wak e bunita presentashonnan di nos kosmos. Literalmente bo ta haña tur kos na Aruba Incense. Aruba Incense no ta djis un spiritual shop. I ya bo sa, Aruba Incense ta warda bo. I nos ta bèk pa nos kontinuá ku nos programa, manera ku nos a bisa nos promé invitadonan ta di Stichting Hunto. Manera nos sa Stichting Hunto ta yuda traha pa asina ki minimalisá e esnan ku ta kai den un òf otro adikshon i semper nan ta traha, laga nos bisa tin tur tin diferente instansianan ku ta traha den e direkshon aki i asina ki hunto, i ta bon e nòmber tambe ta hunto, no ta so trogra na nan so pero tin biaha nan tin ku pidi hunto ku otro organisashonnan pa asina ki minimalisá e uso di sustansianan ku no ta bon pa nos salud i naturalmente pa mi komunidat. Pa nos un plaser di tine kara konosí, dos kara konosí por sierto, nos tin Marcelino Mauricio. Kon ta Marcelino? Bon. Marcelino t'ei i tambe brochi aki Carlos J. Erasmo. Carlos J. Kon ta yama bo na kas? CJ, CJ. CJ? Si. CJ. Bo ta CJ, na kas tin hende diferente nomber. Asina? Nan ta gusta? Ok, CJ. Tambe ta hunto ku nos pa nos kombersá un tiki. Nos ta papiando di un droga, nan ta bisa un droga nobo. Ora bo papia un droga nobo ta un droga ku probablemente no ta muchu konosí i kombersando entre nos awor i bisa esaki ta bai bira òf e droga nobo aki ta mariguana sintétiko. Inkreibel. Awe mi ta ta wak un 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 bòter un blik entonces un un bòter di azeta azeta sintétiko. Me no ta azeta original e ta sintétiko e ta un azeta traha fabriká den kas. Of bo fabrica den den companianan pa bo motor y auto no ta ke ta bon o no ta bon pero e ta sintetico y no ta e azeta original awor mi ta tende marihuana sintetico awor con nos ta mi ta bin mustra con nos ta trahe pasobra esey no ta yuda e programa. Exactamente mi ta kere tampoco. Mauricio kico nos tin cu comprende bou di un marihuana sintetico? Bon marihuana sintetico ta nifica cu bo no ta usa Nada ku ta puro, ku ta den un laboratorio bo ta has trahel. I ta pa e motibu ei mes tambe bo no sa kiko ta tur e ingredientenan ku tin den dje. So e por e por varia ken den kua laboratorio ku ta wòrdu traha. Pero boso komo organisashon ta bai asina dip den den dje pa konosé di kiko kon e ta bin, kiko ta e kiko tin su kontenido, kiko tin aden? E kontenido ta varia, ta p'esei mes e ta bira hopi difísil. So kòrda Bo por trae den bo kas mes. Depende kiko tin bo ta pone. Depende kiko bo tin bo ta trae. Entonces esei ta bira e dificil pa bo sa ki tipo di ingrediente tin den e e e cannabis, e marihuana sintetico. Unico cos si ku bo por bisa ta ku bo ta mira si ke percentahe di THC esun ku ta activa e cerebro ku ta tetrahidrocannabinol delta nuebe e si Su percentahe ta mas halto ke normal. E por varia hasta casi 80% kun ta mas. Anto esei ta hasi efecto riba e celebro ku bo ta bisa manera nan ta papia bo ta bira stoned manera un piedra ku bo por bai out. Depende kuantu bo usa bo no sa kuantu bo ta usa Manera bo ta usa e joint normal, bo sa ku ta un joint, un steki ba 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 usa i bo sa kuantu bo a usa, ku bo usa el e puro òf ku bo usa el e kibrá ku tabako. Pero esaki ora bo yega den e pen bo no sa kuantu kuantu e persentashe di THC ta. Anto esei ta hasi hopi difísil. Anto e otro kos tambe, esei tambe ta un lokual ku bo ta papia over di proseso pa bo yega na bira trastorno di uso di supstansia, ku antes nan ta bisa, ta usa palabra bo ta bo ta adikto, e fasenan ei bo ta pas'é hopi liye, ya, di bisa di eksperimentá, kuminsá usa regular te pa bo yega ku bo ta bira dependiente òf mal uso, esei ta bai hopi rápido debí ku e persentashe di e THC ta hopi haltu. Si nos bai serka CJ, no? Nos bai serka Carlos. Carlos, den bo trabou ku bo ta hasiendo awor aki, bo ta bai mas leu den man di Mauricio aki sigur komo hende mas eksperensiá. Bo ta siñando hopi. Kon nos hóbennan ta yega na e sustansianan aki? Bo sa, e ta varia, pero hopi hoben ta haya for di otro, ke nan ta buska entra na skol mes nan ta kumpra for di otro, òf ora nan sali ku nan amigunan. Pero unda. e ta bin mes, anos nos no tin un contesta concreto ainda. Pero con nan ta us'e ta via vape. Vaping? Si, via vaping nan ta nan ta us'e. Ke mei ta bin den likido ku nan ta kima den e vape i nan ta hum'e. Ke bo no sa si kiko nan ta huma, si nan ta huma un vape di di sabor òf ku nikotina òf si tin e e marihuana sintétiko den dje. Loke ta hasi un tiki mas peligroso, mi ta bisa peligroso paso bo no tin control riba dje, ta ku e no ta hole tampoko. Mane resientemente bijvoorbeeld den Inloophuis nos tabata tin un cliente ku eigenlijk nan mag di huma sigaria den nan den nan break, pero nos a ripara ku tin un takan ke vape pero e likido ta mustra un tiki un tiki misterioso, e no ta hopi e no ta hopi awa. Anto dor ku nos no por holi, anto anos mes na Stichting Hunto no por test pa wak e porcentahe of kiko precies tin den dje, e ora nos a dicidi bo sa pa evita nos nos ta kita vape. Ley pa un ley pa tur, mo di bisa. Correcto. Anto esey nos ta haci na nos instancia, na nos in op huis, pero na school of riba caya bo no sa kiko un hende ta usa den su vape. Kimen bo bisa bo kiko ta, pero tanten cu bo no test bo no sa. Kimen esey ta bira e ta haci un tiki mas dificil. Wow, berdad e ta, pasobra marihuana mes, e real marihuana cu bo us'e, e ta hole. Bo ta sinti su olor, bo ta sinti cu e ta hole marihuana. Correcto. Kimen esaki ta mas peligroso, manera bo ta bisa cu e ta odorless, dus bo no ta sinti ni su olor, pero su efectonan ta basta duro. Correcto, correcto. Hopi mas alto cu Pero mi ta su. puntra mi mes con e nan ta yega Aruba. E ta dificil, no? E ta dificil pa, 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 di un manera e ta drenta. E ta drenta, si. E ta dificil detecta, pero e ta drenta bo pais, si. Ya, anto, ya, bo no sa con e ta drenta bo pais, pero e ta drenta bo pais y mi ta kere tambe cu tin mes mester mas atencion con e e substancianan aki ta drenta bo pais. Pasobra, laga, laga nos no para ketu tambe, so cada bes mi ta bisa, Nos no tin ku lubidá ku un hóben su serebro no ta formá. Anto esei nos ta pèrdè fe bista, asta mayornan ta pèrdè fe bista. Dikon bo ta keda ripití kada bes ku bo yu? So bo yu ta masha simpel pa nos komo hende grandi, adulto, nos ta lubidá ku e ta un hóben kaminda ku e serebro no a wòrdu formá, ku e ta asina impulsivo, e ta wak e plaser so, e ta wak solamente kiko ta e kos ku ta dunele e reward, nada mas. E no por husga, e no tin outokritiko pasobra e parti di bo frontal cortex no a forma ainda, e parti ku na dilanti no ta forma, e ta bin di patras bin dilanti. Anto esei ta pone ku hopi bia Bo tin ku papia ku bo yunan, bo tin ku, nos a yega gewoon ei, bo tin ku papia ku bo yu. Si bo no ke papia ku bo yu, social media ta papia kuné. I dun'é informashon ku ta turbia ta korekto. Esei ta bèrdat. E droga aki ta kousando, manera ku boso ta splika, hopi desorientashon, agresividat, for di kontrol. Kon nos mayornan por yuda Rekonosé esaki algo ku no ta bayendo bon. Mi lo bisa e mayor konosé su yu mas ku tur otro hende, ke men una bes bo wak ku e ta usando un vape òf bo wak un kambio den su komportashon direpente ku ta ku ta nobo pa bo, e nan mi ta kere bo tin ku kuminsá puntra puntra bo mes i puntra e e hóben tambe par e pregunta no, manera kiko kambia bo ta haciendo algo nobo. Paso cambio di di comportacion no ta tur ora mester ta droga no, ke men mester wak prome ku usa mester mester check sigur sigur. Paso por ta bo nunca sa si por ta na school e ta huma pero na casa e no ta haci nada. Ke men e ta cuminsa na haci pregunta, esta e mayor haci pregunta na e hoben. So again mes cu mi ta bisa awor abo conoce bo hoben miho cu otro hende. Esei ta berdad, bo ta conoce pero con hopi bo ta haña e berdad. Con streng bo ta tambe pa e cambionan cu tin? Of bo tambe ta di acuerdo? Ok. Mi ta kere ta base di relacion. Como ke bo ta mester tin relacion cu bo yu. Si bo tin relacion cu bo yu, bo yu tambe ta habri open up cu bo, bisa bo, bo sa un brochi a bisa mi dal un ko. Pero mi no a bisa, mi no ta, mi no ta dale, pasobra maminan, papinan a splika mi ke kos no ta bon. Pero si bo no tin relashon, esei mi ta bisa trobe, si bo no tin relashon, bo no tin konektakto ku bo yu, ya bo yu ta hasi hopi kos tras di bo lomba sin ku abo sa. Pasobra atrobe ta abo ta esun ku tin ku duna atenshon, abo ta esun ku tin ku sòri pa bo yu. Kòrda ta un mucha ta, un mucha djeskuater aña, ya nos, manera mi ta bisa, nos bisa un par di bia kaba. Bo ta haña muchanan kaba ku nuebe aña ya ta hala koka. Ya, anto ora bo ta puntra bo mes kiko ta pasando e ora ei? Pasobra nos no ke papia bèrdat, pero bo tin ku papia bèrdat. Mucha nuebe aña ta usa koka, mucha diesun aña, diesdos aña ya ta usando supstansia. Bo tin ku puntra bo mes kon bin. Otro kos, mi no ke husga, pero bo tin ku tene kuenta tambe bo ambiente. Magina mi ku ami mes un tata, mi mes ta usa marihuana. Kon mi ta hasi bisa mi yu? No. No. Ah, no, pero papi si tin ku dal, papi ta dal marihuana, pero abo sinti mag, abo sinti mag mishi kuné. Bo sa ke kurioso bo ta hasi mucha? So bo ta hasi kurioso. Dikon papi si ta dal, ami si no por dal? Anto ora e ta dal huntu ku mi, e ta dal otro kaminda si. So e ta bisa ta kos ku mi ta mira papi ta hasi. Kementi tin kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Pasobra tur hopi hende nos ta papia over di personanan ku tin trastorno di uso di sustansia ku ta ambulante den kaya. Bai puntra nan kiko nan a kuminsá kuné. Alkohòl. Despues di alkohòl nan a bai marihuana. Despues di marihuana un dia nan a disidí di dal un kos tiki mas fuerte. Kementi bo tin ku tene kuenta i ta p'esei ami ta bolbe bisa atrobe den e komunidat ku nos ta biba nos tin ku durf di papia over di situashon pasobra tur e kosnan aki ta bini for di kosnan ku ta pasa hopi bia ta problemanan sosial ta pone hende bai drenta den uso pa mi verdoof lokual ku mi ta sinti komo a wòrdu maltratá abuso seksual you name it. Kiko ta bai pasa? Mi ta buska algu pa mi por maneha e lokual ku mi no por deal kuné, e lokual ku mi no por verwerk, e lokual ku mi no sa kon mi ta hasi solushoné. Kiko mi ta hasi? Mi ta buska un supstansia ku ta doof mi na e momentu ei. Pero e no a solushoná mi problema si. El a krea un otro problema mas. So awor mi tin un trastorno di uso di supstansia. Ya, ku nos tin ku bisa ku nos no ke papia over di dje, pero e ta un malesa. Ora ku bo yega den e gremio ei, den e grado ei, e ta un malesa. Exactamente. Bo sa, hopi hende ta, kisas nos televidente ta wak bisa, bo sa, bosan ta den e veld, bosan ta traha ku e tipo di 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 hendenan aki pa yuda nan i e no ta bai fácil tampoko e e yudansa pa por logra. No, no, pasobra atrobe miyon bo no kuminsá ku e substansha. Nos ta mirando eso, nos nos no ke papia hopi, nos ta papia over di hoben, pero hendenan tambe, bo ta mira hendenan di ariba sesenta i piko aña. Si awor aki nos a mira, nos a kohe nos nos komo bisa, kohe nos data, Bo ta mirando ku awor aki kuarenta i piko hende hòmber riba sesenta i piko aña ta tin trastorno di uso supstansia. Esunnan ku nos konosé di alkohòl i kokaina, ku ta usa tur dos. Nos tin diesdos hende muhé ku ta riba sesenta i piko aña ku tambe tin trastorno di uso di supstansia. E hendenan ku bo sta papiando di dje ta hendenan ku ta buskando ayuda? Eksaktamente. Ya, hendenan ku ta den nos data. Ke desir ku bo tin ku mira ku for di yòn, i ta p'esei mi ta pone hopi énfasis, bo tin ku hasi hopi mas riba tereno di prevenshon i kuido i no cure. Cure ta gasta bo hopi mas plaka. Ya, si bo hinka sèn dilanti pa bo prevení i duna e kuido trempan, e ora ei bo tin ménos gastu ora ku un hende bira haña trastorno di uso di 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 supstansia. Pasobra e ta bini ku mas problemanan i e ta bira hopi difísil mira i nos ta focus hopi bia riba solamente e personanan ku ta riba kaya, pero nos di huntu ta mira e problema hopi mas amplio i general ku solamente grupito chikitu ku ta riba kaya. Exacto. Ya, pasobra bo ta mira kuantu famia ta sufriendo pa motibu di pa motibu di e e uso di supstansia i nan ta sufriendo tin bia den silensio pa motibu di bèrgwensa. Juist. Esei henter e famia tambe ta sufri di dje. Wèl, Marcelino i Carlos, hopi danki pa bo sa ta rato tiki tiki ta informashon ta yega poko poko. Esnan ku kier haña mas informashon bo ta bai riba Facebook. Bo ta buska Stichting Huntu, bo ta haña sa di nan trabou, bo ta mira kiko nan ta hasi, tin hopi tipnan ku nan ta yuda kuné tambe, asina ta abo buska informashon. Hopi danki Marcelino. I tambe na bo tur kos bon, un bon wikènt no. Si, danki. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas, nos ta bai pa un segmento spesial, Nos Bestianan. Tratando que esté tranquilo. Ok, primero voy a revisarla entonces. Vamos a ver. Permítame verte un ratito. Está ansiosa, está nerviosa, está jadeante. Vamos a ver. Tiene como un hueco acá, ¿no? Vamos a impedir que se nos vaya a caer. Tú de adelante, yo voy a revisar acá atrás. ¿Ve? Tiene como un hueco acá, ¿ve? Sí, un tumor. Ok, muy bien. Vamos a escucharle el tórax. Cuando están jadeando, no me deje escuchar mucho. Vamos a ver. Muy bien. Casi no escuché nada. Ok. Voy a hacer un electrocardiograma entonces, ¿no? Voy a registrarla primero y ahorita vamos a empezar con sus pruebas. Vamos a ver. Ella es Sina, ¿no? Ok, muy bien. Vamos a registrar acá. ¿Qué pasa con esto? Creo que se me colgó. Ujú. Bueno, entonces, un favor, llévenla un poquito hacia allá para poner el equipo por acá. Vamos a limpiar un poquito allí. Está babeando, está todo. Estos perros no colaboran nada. Vamos a ver. Sí. Ujú. Para allá, para allá. Llévenla para allá. Ujú. Aquí bota un montón de pelo, mira. Ya, a ver. Ujú. Ok. Vamos a colocarle una pinza en cada patita. Y empezamos a hacer registro, ¿no? El lado derecho, este es el lado izquierdo. Entonces, puede ser una pincita acá, una pincita acá. Ujú. Al otro lado. Ujú. Una pincita aquí y una acá. Y listo, ya está. Vamos a humedecer acá. Ujú. Eso es. Listo. Ahora vamos a ver. Detener registro electrocardiográfico. Estará muy ansiosa, muy, muy ansiosa. Y unos minutos, ¿no? Está súper alto. Sí, ten cuidado con el equipo. A veces no tengo más opción que sedarlos, ¿no? Porque su ansiedad no me permite hacer registros correctos, adecuados. Pero siempre hacemos el mayor esfuerzo para que estén lo más relajado que se puede, ¿no? Pero con los perritos es así, pues, como trabajar con niños. Ujú. Muy bien, listo. Ya tengo su registro. Eso, por favor, retira, ajá. Por favor, retira las pincitas de ese lado. Eso es. Muy bien. Sumamente interesante nos ta mira e seccion aki, cu ta un seccion cu nos ta duna a traves di Nos Mainta, specialmente pa bo haya mas informacion di cuido di bo animal, un cuido di bo cacho, bo pushi, cualkier animal cu bo tin. Y esaki ta fit net e momento pa nos siguiente invitado, cu ta di Luna Foundation, cu ta sinta cerca nos. Nos tin juffrouw Zoe Konijn. Con ta, Zoe? Bon, bon dia. Zoe ta riba un djabierna. Dushi, Zoe, welkom. Y nos tin un cara pa mi nobo, Shashka. Shashka Kok tambe ta un voluntario cu ta traha hunto cu Luna Foundation. Caminda nos ta papia un poco y nos tin cu sigui papia. Tin bes ta bisa atrobe nos, si, nos tin cu sigui papia pasobra cu e situacion ta fastioso. Ora bo kore riba kaya, si bo ta depende ki area bo ta biba, den e kaso ki ami ta aki nan mes na Balashi, mi ta kore tin biaha e kaminda di Zuid aki kanti awa bai te na Varadero, bo ta mira kuantu kachó, kuantu pushi. Gewoon na kas nos no tin lugá pa mas, pasobra nan ta bin, bo ta bo ta mira nan i bo ta bo ta yuda nan i nan ta keda naturalmente i esei ta gewoon hendenan ta gewoon dump nan i nos no ta kabi papia di esei, Zoe. No, nos hende ta wak tantu kachó i pushi riba kaya, nan ta rabia riba e bestianan riba kaya, pero e rabia bo tin ku sweche na e doñonan iresponsabel. Kachó i pushi no a puntra pa ta riba kaya. Exactamente. Ta e doñonan no ta operando nan maskotanan, nan no ta wanta nan den nan kurá. E lei ta, kachó mester ta den bo kurá. Si ta di bo, e mester ta den bo kurá. Si bo no por afford tantu maskota, tantu bestia, operá bo maskota. Pa e no bira un molester pa otro hende, pasobra esei ta loke ta pasando awor. E ta birando, e ta birando pió. Nos por keda, keda operá, keda, pero we can't rescue ourselves out of this situation. Claro. I kada operashon ta kosta su plaka, boso ta haña boso ayudanan pa yuda, tin bia kampañanan, pero ta yega momento ku kuantu mas nos tin ku sigui? No, nan por operá nan por nada. Sí. Tin kampaña andando ful e aña ku ta gesponsor dor di Stimami Sterilisami. Tur dia. Dus E no ta ku ya nos no tin plaka, no mester. Of nos no tin outo, tampoko mester, paso tin e e e proyekto ku na veterinario manera Kaduari a nan ta bin bo kas buska bo maskota. Bo tin Fundashon Awa, nan tambe ta bin bo kas buska bo maskota oper'é trese bèk. No tin èksküs. No tin èksküs mas. Shashka, konta mi un tiki di bo eksperensia trahando ku Luna Foundation. Wèl, mi ta puru a pensa ta for di ki aña mi a kuminsá ku Luna. Mi ta kere ta for di kuminsamentu, fe ora ku Safe Haven a lanta na Dakota, mi ta kere. Anto mi a kuminsá ta un voluntario i despues Safe Haven a muda pa e lokalidat ku nan tin awor aki. I antes mi tabata hasi Safe Haven, mi no ta gaña, e tabata hopi leuk. I pero e ta ta hopi duru. Dus awor mi ta boluntario den sentido di mi ta ku mi pick-up mi ta buska aki aya material ora mester, sponsor, traha un karta, organisá eventonan pa pa generá fondo. Anos ta un team e ora. Laga nos bisa Luna Foundation no ta solamente ku bo ta bai traha na Safe Haven. Tin vários team de voluntario, un ku ta piki bòter, E otro ku ta por ehèmpel zòrg pa buska sakunan di kuminda di kachó, di no donashonnan ku nos ta haya, sèrbètenan ku hotèlnan ta duna i tambe ora organisá fundraising, cupcakes, snacks, tur e konan ei nos ta nos ta yuda. Dus tin vários tim di boluntarionan, kada ekspertisio, kada No, afinidat ku bo tin, tin algu pa bo hasi na luna pa bo pa bo yuda. Dus esei ta great. Mi ta sigur di esaki i mirando mi mi preguntanan ku mi ta bo ta fit nèt den e siguiente pregunta ku mi kier a bai. No solamente esei boso ta hasi pero tambe boso ta yuda konsientisá e e pueblo aki. Boso ta traha riba esaki tambe i kada biaha tin reto tòg. Korekto, nos ta vooral Zoe ta e kara eigenlijk ku ta ku ta bai tur kaminda no, pero e ta bai skol, ta ta duna charla, ta bai radio, ta no riba Facebook no, ta bai live i tur e konan ei i e parti ta esei ta e parti esenshal, konsientisashon. No, pasobra nos no por laga nos bisa hiba hiba awa lamá, nos tin ku kuminsá for di kuminsamentu. Dus unda ku mi ta, mi ta promové e, mi ta parti e e e informashon einan di operá bo kachó, e ta grátis, si bo no tin outo ta bin busk'el. I no esei so, e no ta djis pa pa stòp e e e e e ola di kachónan riba kaya òf pushinan bandoná, pero e ta ku ora nos operá kachó, bo ta hasi bo kachó mas saludabel, e ta biba mas largu, e ta bo ta previnié pa e no haya kanser di di pecho. E dus tin su ventahanan, depende ki edat bo ta operá e kachó, e no ta bai pishi tur bo meubelsnan, e no ta bai habri pia i i i i hasi desaster den bo kas. Dus e tin su ventahanan pa pa operá. Anto esei nos ta nos ta nos ta nos ke trese dilanti pa djis operá e kachó i bo lo yuda nos tambe pasobra na dado momento e trabou boluntario ta bira i pisá i no ta tur hende ta ta yuda gratis mas. E parti di trabou boluntario bo no ta hasiel awendia bo no ta haya hopi hende ku ta bisa ey ami kier ta boluntario sra nos tur sa ekonomia ta basta fastioso dus tur hende kier un trabou ku pago. Anto ora anos mes ku ta un tim di boluntario, nos tur ta full time, nos ta traha cuarenta ora, pero na banda nos ta purba manage tur esakinan hunto ku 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 Zoe pa por laga e e Luna Foundation, e Safe Haven keda draai. Pasobra ta hopi kachó, manera Zoe a kabi bisa, ta 196 bestia. 196 bestia, 135 ta kachó. 135 boso tin na na boso lugar? Kachó, pero shen, Kachó. sí, pero den total nos tin 196 bestia na tereno. Kon ta And fácil. counting. Eh, nos ta bisa nos ta será, pero ya, si un emergency sucede ki bo ta hasi? Bo tin ku yuda. Zoe, e amor ku bo tin ei ta te kon leu bo ta kere ku lo yega? Dia ku bo bisa, Sa, m'a kansa. No, mi ta tur dia mi ta kansa. Kansa mi ta, pero ya, e amor pa bestia, ami ke wak un diferensia riba nos isla. Mi kier wak e prome, mi mester a mi wowo, mi ke wak ku nos isla por miho, i mi sa ku nos por miho. Pa no tin tanto riba kaya, pa no tin tanto maltrato. Nos no ta barbars, nos, nos ta un isla ku nos tin e amor. E ta den nos, nos himno. Dus, dikon no pa nos maskotanan? Dus, mi ta kansá, pero nos ta keda bai. Di tempu ku boso a kuminsá, boso a mira esaki i pawe. Boso ta nota diferensia si? Ku ups and downs. Promé ku covid e tabata bayendo mihó, covid a bin, algu a susedé einan, el a kuminsá bai bai fo'i man. Pero tin un parti ku stima mi sterilisá mi no tabatin fondo, dus no no por a sponsor e operashonnan por nada. Manera bo stòp ku esei, nos kaya ta yena atrobe. Dus nan a stòp pa un aña, den e aña ei el a hasi un el a manera un setback. Ora nan a kuminsá, bo ta kuminsá ful di nobo. Si bo no keda drai par di aña tras di otro, bo stòp un aña, it it sets you back. Bo tin ku kuminsá atrobe. Dus p'esei nos ta wak tantu riba kai. Den nos kas e último pregunta, mi ta kòrda un bias pa sintá kinan pa bisa ku na Aruba nos a bai e tópiko di nos turistanan ku ta bin ku ta buska un kachó i nan ta bai kuné. Mi ta kòrda ku bai ke konta ku a yega un stòp na esaki. E stòp ei a keda asina òf ainda tòg ta bisa oke tin hendenan ku ta hopi interesá i tòg tin un manera pa nan hasi esaki? El a bira un tiki mas difísil, e no a stòp. Ántes e tabata mas fásil, puppies por a bai ku ocho siman. Awor nan mester ta seis luna. Nos puppiesnan ta basta grandi ku seis luna pa por hinka nan den un tas. Dus pa manda puppies a bira difísil. Nos tin algu ku nos ta yama un freedom flight, ku ta e kachónan mas grandi, dus seis luna bai ariba, a nan ta bai ku Copa Airline, dus den cargo, no mas den tas. I e ta kosta mas. Ántes bo ta manda un puppy bo ta paga e buelo doshen dòler. Awor bo ta manda un kachó bo tin ku paga entre sinkoshen ku sheteshen dòler. E ta un gastu ku e fundashon tin ku karga. E doño ku ta haña e kachó ta paga un un donation of un adoption fee ku ta sinkoshen dòler, pero esei no ta kubri tur e gastu ku e fundashon ta tin ku drai. Dus e ta bira un tiki mas difísil, ménos kachó ta bai. Anos di luna, ami lo preferí di no keda manda kachó afó, paso ta un problema riba nos isla. Nos isla tin ku fix e, en bes di mand'e un otro luga ku tambe tin nan problema ku nan bestianan. Pasobra nos ta manda nan Merka, pero na Merka nan tambe ta poniendo 10,000 sinta 15,000 pa dia drumi, pasobra nan no tin luga pa nan. I nos ta mandando esun di nos. Nos ta hasiel pasobra turistanan ta kai enamorá ku nos maskotanan, manera bo a bisa, bo a wak un riba internet mes, ta tin un ku ku Marley's baseball field, algo asina, di un otro fundashon di Aruba ku stimashon. Nos merikanonan stima nos maskotanan, stima nos kachónan. Anos mester, it should rub off. Mi ta bisa tur hende na Aruba nos stima nan, pero tin hopi hende ku ta wak nos kachó krioyo, manera nan ta kakalaka, nan no ta bale la pena. But they are the strongest breed. Nan tur mezcla di tur. Nan ta wanta guera. Un malesa ta dal nan, nan, they recover. Kachó di rasa Aruba no tin kachó puro, di rasa puro. Nan ta mix nan tur ku otro, nan ta breed nan tur ku otro, nan ta parse normal. Ora nan bira mas grandi tur sorti malesa nan tin. Dus di e buelo ainda e tei e ta djis kosta nos un tiki mas. Hopi bon. Zoe tambe na Shaska. Masha masha danki pa tei un rato ku nos, un tiki tiki nos ta kombersá riba e tema ku ta hopi importante. Kuida bo maskota. Duna nan awa, duna nan kuminda, duna, no mara nan. Tur ora bo ta tene daga nan, nan ta fri den bo kurai kas i tene bo kurai kas será. Esei ta importante pa bo tin. Zoe un bia mas hopi danki. Danki pa e invitashon. Shaska hopi danki pa ta hunto ku nos un rato den e segmento aki. Nos ta bai kontinuá ku poko mas, manera ku nos a bisa na kuminsamentu di e programa, awe ta un dia di aktividat na Sentro di Bario Brazil. Bo ta keda invitá pa esaki, tin parada òf kanshon di kaya, espesialmente pa nos muchanan i tambe pa nos adultonan mayan ku Dios ke. Nos a traha un dokumento òf un segmento spesial ku nos ke kompartí esaki. Ban wak-e. Poco poco nos ta yegando na esunnan mas grandi y vooral e weekend cu ta bin aki cual ta Cantica y Caya. Esaki ta e actividad grandi mes cu nos ta nos ta premira cu lo bira mas grandi cu nunca pasobra nos tin diabierna pa infantil y huvenil y nos tin e grandi pa adulto diasabra dia 25 y esaki nos ta nos ta Premira y nos ta scucha rond cu e ta bira un actividad hopi grandi mes y nos ta hopi contento cu esaki pasobra esaki ta esun cu lo saca e cantia pa dirigi e parada riba caya tanto dia cuater y dia seis. Y mi ta hopi contento tambe cu nos chikitinan cu tambe ta participa. Nos infantil, huvenil, pasobra ta di einan nos tin kuminsá i einan nos ta sigui. Pa dieseis aña ku nos ta bezig, pa seis aña ku nos ta bezig ku Antigua Kaya, mi tin ku bisa el a krese grandísimo. Nos ta por bisa dòbel, ke men di mi ta orguyoso di nos músikonan, nos kantantenan, ku nan a mira kiko nos ta hasiendo, ku nos tur ta stima nos kultura aki na Aruba. Anto dor djesei bo ta krese ora bo tin bon ambiente ku bo hendenan. Vooral músiko i e kantantenan ku ta bin e anochinan aki. E propósito kultural di Kantika di Kaya ta pa mantené nos ritmonan, nos ritmo krioyo kultural i pa engrandesé tambe e E cancionnan di di Aruba mes no. Tambe e proposito ta pa tin canticanan nobo pa nos usa den nos eventonan na durante e temporada y den nos paradanan folklor tambe. Bon, nos a kuminsá asina aki ku nos ta un grupo nobo, nos ta un grupo nobo krioyo, dus ku ta Awari. I dor di ku nos ta un grupo nobo krioyo, nos kier aportá den nos kultura, nos a disidí di skrijf in tur nos kantantenan pa nos kompetí den e festival di kanto. E reto mas grandi pa nos ta haya tur nos músikonan huntu, nos tur tin diferente orario di trabou, nos tur tin músikonan ku ta traha hotèl, ku tin otro kompromiso, dus pa nos haya nos tur huntu pa asina nos por hasi ensayo. Bon, no, e konekshon ku ami lo ke krea ta pa nan sinti lokual ami lo sinti bailando den riba e kayanan di Brazil eigenlijk. E mi ta bai laga pa dia 25 di juli boso presensia wak kiko lo hasi Awari uniko den tur otro hende. Sí, e festival ta hunga un ròl pa preservá nos identidat musikal dor di nos kier mantené e kantikanan segun ritmonan di Aruba. Mi por duna bo un ehèmpel musikanan manera un ritmo di tumba, un di mazurka ku nos ta e festival ta bai dediká na e kantikanan ei, no. Un otro mas. Tene man di bo bisiña pa drai 360 grado. Un, dos, tres! Ayo mi dudu, ayo mi dudu. Buenas nochi, ya, ami ta Tirso di Rincon Boys. Nos ta preparando pa Festival di Kaya dia 25 awor, djasabra awor. Nos tin dos participante ku ta Joreni Lucker ku Tyson Cruz. Nos ta kompetí pa e parti krioyo. Nos ta preparando den full swing pa djasabra awor. Tayanan ta diki mas, ban pone, mas importante pasobra einan ta kaminda ku bo tin ku bai dura un tiki pa harma e piesanan pa tin e totalidat pa pa bo presenta bon pa djasabra e ora ei. Ya, nos ta invita, ban pone invita tur hende pa nos tin un bon vibe pa ku pa e publico pa djasabra awor. Nos ta wara tur hende. Bin y ya, si esunnan cu cu kier nan shirt of algo pa apoya tene tin algun por contact Tyson Cruz pa esey. Ban pone den e genero crioyo tin mas grupo crioyo pero nos ta un de esunnan cu a sa di dedica den e arbitro di crioyo na Aruba aki nos tin diesnuebe aña bayendo pa di binti aña dunando e pueblo ke dushi musica crioyo. Si tin un criterio pa selecciona e gruponan, no. Nos ta acepta tur grupo. E unico criterio ta cu bo tin cu sigui e reglanan di nos festival cual ta masha simpel. E tres ritmonan cu nos ta usa durante di e festival, e mester ta un composicion nobo, e no por ta un existente, y mas cu claro e mester wordo toca riba nos rutanan tambe. E ritmonan ta bira tambú, cual ta uno cu nos kier purba tene, pasobra e ta un cu ta no di e popular ey, pero tog nos ta hink'e den nos festival. E otro ritmo ta tumba y dansa. E aña akinan nos a agrega tambe un ritmo extra cu ta mazurka pa purba tog trek e ritmo ey cu cu masha poco hende ta ta usa. Pero e aña aki nos nan tin cuater ritmo e ora. Eigenlijk nos ta forma parti di un grupo mas prome di tempo ku el a kuminsá. Anto un di nos kantantenan prinsipal semper a bin ku kantikanan, bo sa ideanan durante parada, anto era ku e ora tambe nos a sigui, anto nos tin muchanan ku ta join nos i pa yuda engrandesé tambe no. Nos nos ta nos ke make sure ku tur hende a hasi nan parti na kas, ke men pa train nan kantikanan, koristanan train nan parti kanta. I mas tantu esei ta e parti mas ku nos ta nos ke make sure ku ta bai bon, anto pa ora yega kinana nos por yega move malia. Bueno, nos ke pa semper nan haya un kick ku nan ke baila ku nos. Mi sa ku nos tin un saus extra. Esei nos ta ripará durante tur e añanan den parada. E Kantika di Kaya tin aktualmente awor akinan su di seis edishon e aña akinan. Kla mas ku klar evolushon ta tremendo paso e aña kinan nos tin dòbel di partisipante. Nos a kuminsá ku gruponan hopi chikito i awor kinan nos tin nuebe banda ku a registrá, 28 kanshon i esei ta un adelanto hopi grandi i nos ta hopi kontento ku esei. E criteria pa saca e ganador di Cantica di Caya ta masha simpel. Manera m'a m'a splica bo, den nos reglanan e ta bay, nos haci'e hopi simpel pa nos por, dicon mi ta dicon mi ta bisa bo esaki pasobra cu dor cu nos tur sa ke no ta un genero popular, nos musica crioyo no ta un genero popular, anto pa haci'e pa atractivo pa tur hende por inschrijf tòg, nos ta hasi e reglanan un tiki mas flexibel, ban pone asina. Ke men mi ta pone e e tiponan di instrument ku bo mag di usa, nos ta parti e festival den tres kategoria, kual ta bira un ritmo di tambú, tin un ritmo ku nos ta yama típiko tradishonal i un otro ritmo ku ta yama banda folklóriko. Dikon esaki e E tambú ta un ritmo riba su mes. E banda folklóriko ta un banda mas grandi ku ta usa instrumentonan, por ehèmpel un timbal, un piano, entonces e ta bira un banda folklóriko. E típiko tradishonal ta loke ku nos konosé ku ta músikanan ku ménos instrument, no? Nan ta usa kisas un kuarta, un, ya, un. Un tambú, anto e ta keda un típiko tradishonal. Anto esei ta, a base di eseinan nos ta saka e tres ganador di di e festival aki. Bon, e promé motibo ta pa nos resaltá loke ta e músika di Aruba, loke ta ègt di nos, nos kier duna aporte na esei. E reto di mas grandi ta pa bo keda gefocus, pa tur partisipante, tur tokadó keda gefocus pa nos por logra e ensayo efectivamente. Bon, mi ke mi ke sinti di nan banda ku ora nan skucha e kansion, nan sinti nan mes identifiká ku loke nos ta bai presentá. Na e parti krioyo arubano mi ta spera ku nos por hak an ku nos kansion. Wèl, nos ta konsentrá primordialmente ariba músikonan krioyo, ritmonan krioyo i purba mantené mas original posibel. Anto esei mi ta kere ta hasi e diferensia. Nos ke mantené puro Aruba músiko krioyo. E cancionnan ganador y esunnan cu a participa nos ta graba nos ta graba nan tur y nos ta toca nan full e temporada di Dia di Brasil. Dus despues di e festival te cu dia di parada. Y ta algo cu nos ta pone riba nos reglanan tambe pa tur banda cu ta participa den e parada pa haci uso di e canticanan aki toca nan durante di di nos paradanan tambe. E festival aki Kantiki Kaya sigur ku si por bira un plataforma pa pa músika ya lokal i internashonal pasobra ku e ta un un algu ku ta di nos no. Anto esei eigenlijk ta un un deseo di e fundashon tambe no. Dus nos por mand'el na sea ta na areanan turístiko, si ta hotelnan hasi un un festival kisas den futuro internashonal esei ta sigur ku si. I ku pueblo dia pa dia nos ta ripará ku nan ta bras'é, manera ku nos tin e palabra brasa bo kultura, nos ta mira aña pa aña e ta drenta den ful Aruba. Esei nos kier tambe. Pa dieseis aña mi ta ripará ku e ta birando algu hopi grandi i hopi gustá tambe. Nos ta Purba tur manera pa mantené nos kultura, nos no ke laga e bai perdí, i nos folklor. Esei ta lokual nos kier, p'esei tin biaha nos ta purba di strès mas hopi riba tur nos integrantenan di músika. músika i kantantenan, nos reinanan, nos gruponan di parada pa mantene nos bistir i nos músikanan folklor. Asina ta, bo ta keda cordialmente invitá. Wenochi tin cos, cantica di caya pa nos muchanan, mayan cu djosketa, cantica di caya pa adulto cu ta keda invitá pa Centro di Bario Brasil, paso tin co. Nos ta bay continua cu mucho mas awe meinta, pa mi ta un placer di tine hunto cu mi awe meinta Luisa Rincon. De todos los rincones de Aruba está ella. Sí. Como bay Luisa? Muy bien, masha danki. Contento di ta aki nan pasobra cu Luisa ta bin papia un tiki di yama e mas bien pa bisa danki na e pueblo di Aruba cu a sali dilanti manera semper nos ta sali yuda ora cu mester. Ora ku e yamada drenta, espesialmente pa damnificadonan di Venezuela ku ta pasando den e peor momento di aparte di tanto kos ku nan a pasa kaba i ainda. Ke es la situacion ahorita en Venezuela? Masha danki pa e oportunidad na Telearuba de pa mi por ta akinan agradeciendo na tur e hende, tur e pueblo di Aruba ku a yuda nos na Plaza Simón Bolívar. Esei tabata un sorpresa hopi grandi pa nos, pasobra nos a haya hopi apoyo, hopi ayuda i ainda nos ta aktivo rekolektando pa nos hasi un segundo envío na e Junquito i Los Teques. E situashon aktual na Venezuela ta hopi duro, paso awo e ta kuminsá en realidat, paso Ya, a nos como venezolano, aunque no a toca ni un di mi famia, pero tur ta mi famia, ami no por Claro. bisa mi no ta bay wak, mi ta bay bira indiferente, no, mi no por, sorry. Esey ta algo cu ta den mi y den tur hende cu no, ya, e ta hopi duro, hopi doloroso paso a nos ta Na bida nos tin nos famia, no, tur nos tin nos problema, nos situacion dificil, pero e situacion actual di na Venezuela ta hopi duro. Paso hopi familia kibra, hopi familia, hopi hende a muri, muchanan. Awo e situacion ta bira mas duro paso hopi hende cu a perde tur cos, no tin nada, nan ta na intemperie den plaza, den refugio, esey ta algo hopi duro, anos tin tur cos. Dia 28 di juni y 5 di julio, cu tabata e dia di Venezuela, nan a pone na Plaza Bolivar un oportunidad pa asina ki haci donacion di paña, loke sea cu bo tin cu bo por yuda y mi bo keda sumamente asombra cuanto hende a yuda. Sí. Dia 28 di juni nos a haci un convocatoria na Plaza Simón Bolívar. Tabata un surprise pa nos, paso dia ey nos a haya asina hopi apoyo. De verdad, danki Telearuba pa ta presente, danki 24 Ora, paso tabata un pilar principal den tur e media pa wak e video. Tur esey nos a recolecta na Plaza Simón Bolívar. Nos a haya casi un container di 40 pia den un dia. Y danki Minister Presidente, danki tur e team di Cocolishi pa apoya mi. De verdad esey tabata un dia hopi grandi pa nos. Awor importante ta pa nos pueblo di Aruba nos sa cu e situacion ta dificil y unico preocupacion nos tin e producto ta yega su destino? Claro que si. Esey ta e prueba. Nos tin e video di Plaza Simon Bolivar, tur cos a bay na Elvis Cargo, danki na Elvis Cargo. Tur cos a bay den un container, di e container el a bay directamente dia eh, cu el a bay den e diamars siguiente, di cinco, seis, dia shete el a bay den e barco El Maracucho te eh, Puerto Guaranao y de Puerto Guaranao el a bay El Junquito, directamente na e Hermanas Agustinas Recolectas y Franciscanas de la Inmaculada, Junquito y Los Teques. El a bay directamente pa nan. Tur cos a yega, hopi hende a bisa mi, hopi voluntario a bin yuda nos, hopi hende a bisa mi, ey, esey ta mi colchon, esey ta mi caha, Despues cu nan esey por ta... a wak e riba red. Nan a wak tur loke nan mes a prepara, tur loke a sali de e tin un persona, mi mi tin cu menciona, na e village cu el a surprise mi paso el a bisa mi señora bin ora mi a bay mi a haya rolstoel e hopi cos hopi paña den bon condicion increible el a bisa mi esey esey ta esun cu mi a duna bo den e video di e monjitas El a wak e. hopi hende a wak tur loke nos a ricibi A yega. Den e jun, el a Esey. yega na e Junquito y Los Teques. Esey ta hopi importante pa nos Sí. tin e confiansa cu loke cu nos Claro que haci. sí, semper nos a haci esey. Prome nos a cuminsa hopi aña pasa desde 2013 cu hermanas franciscanas na apoyo cu e enfermos di lepra na Maracaibo, justamente un dia, dos dia antes di e terremoto. M'a yama e hermana Cruz Maria, anto m'a bis'é, m'a cumind'é, anto el a bisa mi, Mi ta na e Junquito. Despues ora m'a papia cun'é, el a bisa mi, A nos ta damnificado, nos ta atendiendo damnificado na e Junquito. Wow! Ora m'a papia cu mi team di mi fundacion y de Grupo Coromotanos di Iglesia Fatima di Dakota, nan a apoya mi hopi, Lazos de Amor Mariano tambe. Anto e Ora el a bisa mi nos tin damnificado, wow, ora ma nos a haci videollamada, tur esey, terrible. Anto tur cos a yega pa nan y ya, pero tur cos a caba tambe, paso Así ta. nos tin mester di sigui, nos ta bay sigui si Dios ta Y, y permiti. nan por yama un number pa pa haya informacion? Sí, nos tin tres number, di mi ta 743 3597, mi tin esun di Vicente y de Olga, Y nos tin un punto di recoleccion na Dakota, que ta Anita's Lottery, y e number di nan si mi no ta corda di cabes, pero mi por comparti e number, si. Naturalmente riba pantaya nos por mira e numbernan ta sali, bo por tuma contacto cu e numbernan y si bo tin cualkier informacion. Si, y proximamente nos ta activo recolectando Paña den bon kondishon. Sorry. Paso esei si mi ta pidi tur hende paña y sapato den bon kondishon. Esei si ta algo ku bo ta lamentá, no? Ku nos hendenan, tin hendenan mi no sa kiko nan ta pensa. Nan ta, nan ke yuda, pero nan ta manda pañanan ku ni nan mes no ta bisti. Sigur. Pañanan ku ta supos ta bentá na, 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 na dump, Si. So benta kon na dump mas awor aki, pero no modi papia. Increíbel con bo por hinca den bo cabes cu bo ta pone pañanan cu no ta sirbi pa nada Pa mas, nada, anto ta bo ta berdad. bay djis pa bo sali for nan entrega nan na nan organisacion. Sí. Hopi, Es hopi, hopi hopi robes. tristo, sí. Nos a haya tambe apoyo di Asociacion Hindú. Esey ta increíble. Masha danki, namaste a e Asociacion Hindú. Paso tabata e prome hende cu semper e ta yuda nos. Semper, semper. Y asi con nos ta haya paña kibra, nos a haya paña den bon condicion. Ami no ta pidi marca. Unico cos cu mi ta pidi ta Trece algo cu nan por bisti di biaha paso no tin wasmachine, no tin habon, no tin Nos ta mirando un informacion riba e pantaya na e momento aki, di e flyer cu bo sa manda. De ke se trata? Ainda tin oportunidad? Si, esey dia 30 di agosto nos ta bay tin e otro recoleccion di insumo na Plaza Simon Bolivar, pero mientras tanto Si algun hende tin algo pa pa duna nos tin nos ta acepta tur cos paso nan tin mester di tur Tur cos. Esey ta e berdad. Esey ta e realidad. Ya, esey ta berdad. Luisa, bo mesa, nos ta contento di por aporta di e forma aki na boso organisacion pa asina aki tur hende por sa. di esaki. Nunca nos sa kico tin den futuro. Mañan si nos tambe lo pasa den algo cu nos tin mester tambe nos ta pidi ayudo of e ayudanan lo bin. Asina ta nos ta conoci pa e haci e tipo di bondad aki no sin importa di rasa, religion, no ta importa. Si bo tin algo cu bo ke contribui na dje, nan tin organisacionnan aki mescos tin otro organisacionnan, yuda, pero yuda cu cos cu por usa, yuda cu algo cu ta berdaderamente a sali di bo corazon pa bo yuda. Luisa, Y de hopi berdad, danki. Mi ta laga e danki. ultimo palabranan pa bo. Sí, masha danki y ya nos ta recibiendo tur cos ta bon bini, den bon condicion, eh, mescos cu comestibel, Ja. den bon medicamento, tur cos ta bon bini. Y masha danki a tur e hende cu apoya nos, masha danki de berdad y eh, nos ta sigui, nos ta sigui y e proximo ta fin di agosto cu nos ta bay manda, pero ainda um, tin hopi cos cu nos ta bay haci, nos tin benta di franel, cu e benta di e franel nos por cubri, nos ta bay apoya tambe na un ancianato na San Antonio de los Altos y eh, Agustina Recolecta y Franciscanas de la Inmaculada. Paso nos sa cu nan tin un bon direccion y nan por bisa nos tur loke bosnan a manda, wak, A yega. a, a Esey ta yega. hopi importante. Esey ta importante. Luisa, hopi danki. Danki. Danki pa e momento aki pa duna nos un un adelanto kico ta pasando. Masha danki, feliz dia y bendicion. Nos ta bay cumpli cu un pausa cortico di esaki, nos siguiente invitado ta na caminda hunto cu nos. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Y nos ta bay continua cu nos programa y nos siguiente invitado ta un caballero cu mi ta admira masha hopi mes, vooral un di su prome conan cu mi ta admira di dje ta su forma di bisti, increibel, un forma unico Y pa su edad y e storia cu semper bay e tin pa conta nos. Pa nos ta un placer di tine hunto cu nos señor Leon Bernou, originalmente Berenos manera cu nos conoce aki na Aruba. Con ta señor Leon? Hopi bon. Contento djabierne. Riba un isla felis. Dushi amo. Bo ta hacié mas felis ainda. Ya, asina mester ta to. Ambiente. Nos te papia awe e desaroyo di San Nicolas, despues cu nos a combersa un par di biaha. Señor Leon ta un, bo por bis'é e mes den ki un boluntario cu ta haci guia di tur na nos turistanan cu yega e ta cana rond cu nan duna splicacion pasobra e manera ki tin asina hopi historia y e turistanan ta bay semper cu bunita expresion di esaki. Laga nos ban con e desaroyo di San Nicolas ta na e momento aki. Hopi alentador, no lubida cu den area di Caribe turismo a subi compara cu otro lugarnan den mundo. E unico lugar cu tin crecemento ta Caribe. No lubida cu den Caribe ta bin pa aña 30 miyon americano ta bin bishita den Caribe. Anto Aruba ta su strea ta asina halto e ta excepcional den tur e otro mercadonan. Nos no ta comparabel cu ningun mercado, ni Mexico, ni Santo Domingo, ni nada di e paisnan. Pa e simpel motibo cu e mayoria di hende cu ta bin Aruba, 80% ta di Estados Unidos, Canada. Y nos tin un DNA, un, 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 un psicologia den nos mes, mericano. No olbida cu 102 aña pasa e prome americano a yega Aruba. Nos ta celebra 102 aña di Lago a cuminsa. Anto e, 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 loke nan a crea ta un sistema nan a crea na Aruba. Nan a trece muziek, nan a trece cuminda, nan a trece religion, nan a trece trabou, nan a trece deporte, nan a trece tur cos pa nos, pasobra nos no tin nada. Anto riba esey e desaroyo di San Nicolas ta bayendo. Nos a haña e golpi di bida 1985, nan a cera. Cu ceramento di Lago. E, e sistema a cay den otro, awor nos ta trahando riba edifica, reedifica e sistema. Ke men, nos ta pensa riba nos hubentud, nos ta pensa riba e hende cu nos a trece Aruba den e temporada di turismo. No lubida, den siglo pasa nos a trece hende pa traha den Lago. Despues di 85 nos a trece hende pa traha den turismo. E mesun cantidad, 45 mil, a bin den aña 20 pa 60, anto 40 mil tambe a bin despues di 85. Anto esey ta e desaroyo di San Nicolas. Nos ta ripare den cayanan. Si bo bay awoki na San Nicolas, awoki 10 or, bo por cana den Main Street. Tanto auto, bus, cos tin. Anto, despues di 10 or, e ta baha, pasobra tur hende ta bay Baby Beach. Anto 3 or nan ta bin bek, nan ta bin come. Anto 5 or e ta morto. Pero mainta hopi. Pa duna bo idea, antes, e ultimo cifra cu nos ta tin ta di 2010. Ta tin, nos a midi, un compania grandi americana a midi cuanto hende ta bin San Nicolas. 11% di turistanan ta bin Ta bay San Nicolas. Pero nos a tin un total di turista na 2010 hopi abou. Awo, aña pasa, nos a tin 1.5 miyon stay over. No, no, no tour, stay over so. Totalidad 2.5 miyon. Anto, di eseynan, 18% ta bin San Nicolas. Ta mas cu playa. M'a graba un situacion siman pasa, djabierne, 3 or atardi den playa, den Main Street, bashi bashi. Anto, San Nicolas, brota. Hende, hopi hende, hende. Nos no tin lugar pa pone hende. Pero nos no tin e facilidadnan adecua. Nos mester traha un tin wc publico, baki sushi, lugar pa sinta, sombra, rolstoel cosnan no tin. Bo mester subi, baha, tur e cosnan ey nos ta trechando. Mester haci hopi na infrastructura. Si, infrastructura mester cambia, uno, y e hendenan mester cambia. Pasobra no lubida, ora e hende ke bin, nan ke sa algo di bo tog. Nan no ta bin pa wak bo, bo kara. Nan ta puntra, ey kon ta para ku edukashon? Kon ta para ku bosonan elektrisidat, bosonan internet, bosonan trabou, bosonan idioma, bosonan kuminda? Esei ta e trabou ku nos komo pueblo mester hasi. Mi trabou ta pa informa nan, oke, ami ta hasié strukturalmente. Anto e kambio grandi ku a bin fe aña pasá bo ta m'a tira tur cos riba educacion. Dus mi tin un proyecto awor ta andando unda muchanan di school, middelbare scholieren, ta haya maatschappij y geschiedenisles di mi di Aruba. Anto e ta wordo financia door di UNOCA, Monumentenfonds. Anto mi compania ta haci e trabou ey. Dus aña pasa mi a haya. 500 mucha di middelbare school, 210 mucha di Colegio Arubano so. Anto nan ta bai hunto ku mi pa eksperensiá e koki. Anto ora un hende bin Aruba i nan ta kana, anto nan ta puntra, ey kon ta ku bo por konta kos? Apa ku ta den San Nicolas bo ta mira tur esaki? E nos hendenan mes di San Nicolas, nan mes ta biba ku esaki? Ni, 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 no, no lubida, e sistema pa shen aña tabata petroli. Gana sèn, gasta sèn. Awor servisio ta otro kos. Enta, pasobra bo ta gana menos sèn dor di servisio. Dia di lago, tur hende ta tin bòshi plaka. Hopi pakus, 227 pakus San Nicolas a tin. Awor kuantu nan tin? Dies? Ke men, esei ta e sistema ku a collapse. Awor e ta bin bèk. E ta biniendo bèk, si. Dus bo ta haña kompania di Setar, Elmar, Digicel, bankonan, esei ta servisio. Gobièrnu tambe mester bin ku un par di kosnan ariba gewoon. Nan tin hulpbestuurskantoor, bo tin e konan ei, nan ta bezig ku MFA, bezig pa esun bieu drechi, postkantoor, pero postkantoor a sera, belastingdienst a sera pasobra e edificio no ta adecua. Dus una bo tin esey, bo tin trafico. Anto e ora ey hende di San Nicolas lo ta contento, pakiko nan no mester bin playa, awor nos mester bay Sabaneta pa tur cos. Dus ora bo ke paga belasting bo mester bai Sabaneta, MFA na Sabaneta, bo mester bai paga otro kos na Sabaneta bo mester bai. Terwijl San Nicolas ku 20.000 hende no tin nada. Pero ta prioridat di nos mandatarionan pa dreche. Nos komo empresanan privá e úniko ku nos ta instrumental di ehekut'é. Dus bo tin efisionan bashí, no tin insentivo pa aden pasobra e hende ta speculá ku kos ta drecha i nos ta bai hisa e preis. Dus niun hende por paga e hür di e pakusnan. Nan ta para bashí kuarenta aña kaba. Den bo opinion, kiko ta awor ki e atrakshon ku e turistanan ta gusta pa bai San Nicolas? E úniko kos ku ta laga nos bisa ta sobresaliente ta e murals. E murayanan. Pasobra nan tin historia. E no ta e murals manera na Miami ku na Colombia, ku no tin historia. Kada un muro tin un historia. E ta un historia riba muraya. Anto e historia ta refleha e e kurason di San Nicolas. Di San Nicolas. E tin di haber ku edifisio, ku e lugá, ku dus nos no pone un hende somar òf un kos riba dje, no. Por ehempel dilanti polis tin un dibuho di e mucha muhé ku sindrom sindrom di Down. Pakiko? Pa nos mustra igualdat. ku nos ta konsiderá e persona ei komo un di nos, no skond'é. I e ta para dilanti polis kantor, ke men e ta wòrdu vigilá 24 ora. P'esei e ta ei. Hopi bon. Leon, hopi danki pa e storia chikitu aki, kòrtiku. Nos sa ku nos por papia sinku ora largu stret huntu ku bo di tantu informashon ku bo tin. I mi ta kere ta bal la pena nos por sigui invitá bo pa tiki tiki nos por gara e informashon aki. Nos tin un sita ainda durante e storia di orkan, no kòrda? Si. Dus 9, 54, 55. Ok? Exactamente, esei mi no ta lubida manera semper. Danki, Leon. Danki tambe tambe. Nos ta bai kontinuá manera nos sa, nos muchanan ta di vakansi i nos tin un hóben aki, su nòmber ta Demian. Daniel? Damian. Ok, ta ser Damian, Damian. Bo sa, mi ta haña el e kabayero aki un artista kompleto. E ta nabo gewoon gana di bira mucha i hasi lokualnan ku e tin di hasi pa asina aki entretené, duna bo idea kon nos muchanan por pasa vakansi. Ban wak e siguiente Inventacion aki. Hey guys, awe nos ta awe nos ta bai hasi movie night na kas, nos ta bai hasi snack. Promé nos ta bai hasi esaki. Pa bo sa, nos ta trahando nachos. Bo ta bisa ya cameraman? Awor nos a caba cu e nachos, ban pone e carni. Nos a pone e carni mula, ban pone topping. Esaki ta maishi. Awor nos ta bai pone e keshi. Nos a kaba ku e maishi, nos pone un tiki keshi. Nos a spread it. Awor nos ta bai ku e siboyo. Awor nos ta kla. Awor ku nos a kaba ku e nachos, nos tin snacksnan ku ta e taco, Doritos, popcorn y Oreo. Ban y e koe bebenan. Ban wak e movie. Anda Christian ta? Pero wara, mi ke sa m'a pega soño. Keda pendiente pa e otro idea. Hey, hopi leuk mes, Damian. Masha, masha leuk mes. Bo ta haci esaki. Un movie night. Tambe ta leuk pa bo haci. Invita bo amigo y amiguitonan. Bini hunto. Laga mami cu papi prepara un popcorn. Tur e cosnan dushi ey. Anto wak un bunita pelicula. Tremendo. Hunto cu mi, mi tin e placer di combersa awe cu Yetty Stegeman. Con bai Yetty? Bon, masha danki, danki pa e oportunidad. Si, Yetty ta kinan pasobra e ta bai papia, el a bisa bo sa, mayan ta mi cumpleaños, anto mi ta bai haci algo special y p'esey mi ta organisando un hike. E ta custuma di haci hike nan caba, pero el a bisa Bo a hasi un hike hopi mas spesial. E ta bira kombiná un hike huntu ku beach clean up. E idea aki kon el a hinka den otro? Korekto. Sí, komo luisterlady mi ta organisá hikes kada wikènt i henter aña nos ta disfruta di e naturalesa i mi ta tabata sinti mi ke hasi algo bèk pa Ruim op, hasi limpi, naturalesa. Dor di bo hiking bo ta mira hopi lugar tòg sushi. Oh boy, hopi sushi mes. I e lugar ku mi a kis pa mañan Tin hopi plastic, hopi sushi y e Pero no bo ta ta. papiando di costa, ke men hopi bia no ta hende tira na einan, pero nan a gewoon bin ku lama einan? Lama ta trese, si. Ke men ta sushidat ku ta riba lama ku ta yega na nos Si, mi ta costa. kere ku si. Of por ta un combinacion ku di hende ku ta laga bota di plastic y ku lama ku ta trese e sushi. Pero e luga ku mi a kis pa mañan no ta esun mas fácil pa yega. Lo ta mas fácil di opta pa ya Andicuri of Wariruri. Einan bo por yega ku truck, ku container. Pero e luga aki mañan ni un container, ni un truck por yega. Y p'esei nos ta hike bai e lugar, coge recoge e sushi, cana bek cu e saco di sushi di plastic. Nos ta cuminsa, e starting point ta na Rancho Hoofs of Hope na Noord y nos ta hike ongeveer 30 minuut. Nos ta yega e costa, e ta cerca di Cerro Grandi einan. Y einan mi tin un video di tur e sushi einan, e ta terribel. Aha, bo ta wak. Nos ta bezig kabi wak e ora ki. Si, tin hopi sushi. Y einan dus tur hende bin ku un saku di sushi, bin ku bo gloves. E ora ei tur hende ta pika algun sushi y nos ta kana bek ku un of dos sako den man nos ta kana bek. Bin ku bon sapato, hiking shoes, un un saku tas di lomba chikito pa bo awa y pa bo treat. Mi ta bai treat. Ah, bo ta bai treat. Aha. Si, claro, no, ta bo birthday. Djaroson mi ta hasi aña, pero mañan e actividad ta. Hopi nice mes. Ta bon pa bo papia con nos tin cu inscribi pa esey? Ah, si. Por favor, registra na mi number di cel seis 30 70 50. 630 70 50. Y trece bo famia, bo amistadnan, bo colegasnan, bo Haci algo bisiñanan. diferente. Aha, bin, bin, bin cu, ya, mas hopi hende posibel pa nos haci un bon ruim op. Y loke mi ta aprecia hopi ta Ecotech, cu ta sponsor cu un container. Y dus mi kier yena e container full. Dus bini un bini tur, por Papia favor. di yena e container, porque menda asina hopi sushi tin. Hopi tristo, si. Hopi, hopi sushi mes. Jammer, no? Si. Pero ya, tin, manera ku bo bisa, no ta un lugar fácil ku bo ta yega, ke men sea ta via lamá, nan yega einan, òf ya mi ta duda ku lo hende la bai i benta sushi einan. Si, na pia bo bo por bo por yega e lugar, no? Na pia si. Na pia. E ta interesante, ta un kisas areanan ku nos no konosé en prinsipio. Si, well, well, bin, bin wak, no? Mi ta bai mustra bo e lugar. Si, si, nos ta bai hike un tiki. Pero hopi bunita e idea aki. Nos a papia un rato asina aki di bo profesion. Luister? Si, luister lady. Luister lady. Si. Kiko ta e profesion aki? Aha. Te, te aña pasa mi a traha como dokter di control na SVB. Y Den e funccion ei mi a papia cu hopi hende y mi a ripara tin hopi hende canando rond cu hopi stress, problema y mi a mi a ripara cu e ta yuda yuda nan pa ventila, deshoga nan mes un rato, esei ta duna un alivio, un relaho y cu mi feedback mi a wak nan sali mi kamer mas positivo cu nan a drenta y esei ta duna mi satisfaccion. Y aña pasa mi a stop traha como dokter, awor mi ta full riba mi mes como luisterlady, mi ta atende hende individual, pero dus cu problema, pero tambe grupo na trabou, na unda tin conflicto, pasobra mi ta mediator tambe. Y ya e hikes, dus den tur sentido, cada manera mi ta purba yuda hende sinti mas relaha, mas. bon, mas positivo. Claro, claro. Y esey ta bin di bo mes? Bo mes ta asina di chikito? Wel, es un hende, anteayera mi tabata tin un presentacion, e tabata, mi tabata papia di conflict resolution y un hende a puntra mi, di dicon ba ba stop como dokter, dicon ba cuminsa como luister? Y mi contesta tabata, I'm just following my heart. I feel this is what I have to do, I want to do, I have to, and yeah, just following my heart. Wow. P'esei mi bo tin riba bo, bo, si. bo, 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 dus, un orea ku un kurason. E orea ta mi ta skucha bo i mi kontesta ta bin for di mi kurason. Hopi bunita mes. Esei ta e idea. Hopi bunita mes. Nos bai bek riba e birthday special aki. Dikon bo tin hiking tambe ta un, kon hopi hende bo ta haña Ora bo ta bai hike ku bo hendenan? Sí, dus djasabra atardi ta un ora i djadumingu mainta dos bes pa luna ta dos ora i mei. I ya e grupo ta varia ongeveer dja sinku. E ta un grupo vast ku bo ta bai kuné òf? Un par di hende vast i un par di hende ku ta varia. Pero e ta ongeveer dja sinku hende, tin bia binti hende, algo asina. Y si, dus esey cada weekend nos ta cana, en todo caso diasabra atardi cada weekend. Y manera mi a splica nos ta disfrutando di naturalesa, hiking, conecta cu naturalesa ta. Hopi dushi mes. Si, ta dushi, e ta e ta laga bo sinti mas trankil. Claro, claro. Mas relaxed, mas mas bon. Asina ta, bo ta keda cordialmente invita bai dal un hike un rato, conoce un area nobo cu kisas bo no por conoce, lo invita bo bin cu un yuda bo mes tambe bin cu un saco, bin cu bo glovenan, pa asina aki bo tambe por aporta, pone un bari of un baki disponibel pa yuda tira sushi y naturalmente Yetty ta spera cu mas hende lo bin y celebra bo birthday hunto cu bo y toch haci un bunita obra pa nos comunidad, especialmente un Aruba mas limpi. E punto di salida ta Hoofs of Hope na Noord y nos ta sali cuater y mei. Cuater y mei. Dus zorg pa bo yega trempan, cuater y diescinco, cuater y binti, yega trempan. Pa bo haña bo treat y nos ta sali cuater y mei. E treat ta bin prome cu bo sali. Hopi leuk. Hopi nice. Danki Yetty. Ok. Comparti esaki Danki cu pa nos. oportunidad. Danki. Despues di e pausa nos siguiente invitado ta hunto cu nos. Esaki ta nos mainta. Awe djabierna. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Awe ta djabièrnè nos ta sigui ku e fiesta ku nos tin pa kompartí ku bo awe mainta. Nos ta kombersá ku dos kabayero aki ku ta bai kompartí nos mundu di teknologia ku nos tur ta papia di dje awendia ku ta AI. Kon AI ta yuda bo i kiko ta kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné? I muy en partikular nan a bin ku un idea ban hasiele riba nivel di pueblo. I p'esei nan a organisá un atardi, esaki lo tuma lugar na na Sentro di Bario Noord ku regularmente segun mi tur djaweps, no? Tur djaweps di dos ora i mei pa kuart ora i mei, si. Hunto ku mi mi tin Aaron Bislip, segun mi ta Aaron ta sinta mas seman i nos tin Simon Waslander. Danki, un un gratitud inmenso ku nos por ta na e show awe, ku nos por tin un dushi kombersashon over AI, over diferente topikonan gelink na AI. Dus na prome luga mi ta kere un introdukshon. Mi nomber ta Simon Waslander, mi a nase na Aruba, mi ta yu yu di Sira Flanegin, mi mi mama. Dus Sira Flanegin ta ruman di defuntu Feliz Flanegin ku ta ta ex voorzitter di Staten. Sí, ta hendenan konos, nombernan konosé. Sí. Sí, nos ta kuminsá e mainta ku hopi gratitut naturalmente. E e tópiko di dia lo ta AI pa pueblo. E e AI pa pueblo ta un proyekto di Simon ku mi. Simon eigenlijk a introdusí mi na e mundo di AI. Anto AI t'ei, nos no por skapa di esei, pero nos por aktua riba dje. Anto e idea di AI pa pueblo eigenlijk ta kon pueblo por hasi uso étiko, konsiente di AI i tambe ta konsiente di e riesgonan. Pa ban bisa pa pueblo usa AI i no dje tantu wòrdu usá dor di AI. Dus bon, ami tambe lo ke hasi un un introdukshon personal kòrtiku. Simon ya ta bastante konosí den e mundu aki, e ta kolumnista di Bon Dia. Anto ami eigenlijk ta un persona, semper mi tabata un persona hopi privá. Bou di Fundashon Konpa nos ta papia hopi di e derechonan di hendenan, di trahador, pa konsientisá hende di nan derechonan. Anto AI pa Pueblo ta un di e proyektonan bou di Konpa pa konsientisá pueblo tokante AI. Pero nos definishon di konsientisá no ta ku nos sa mihó ku tur hende i nos ta ei pa eduká tur hende, no. E ta diálogo. Diálogo kontinuo ta kon nos ta konsientisá nos mes un i otro den diferente vèltnan di ekspertisio. Bon, mi mes tin un vèlt di ekspertisio den teknologia, den IT, den 3D printing i mi mes a studia bouwkunde na Delft. Pero bon, semper mi ta un persona privá. E privasidat ta un di e derechonan. Pero mas i mas mi a kuminsá vosiferá mi mes, ku tambe ta mi derecho. I awor hendenan ta puntrando di unda e mener ki a bin, ken e mener aki ta, ku tambe ta nan derecho pa puntra. Dus, bon, ami ta nieto di Carmen Gravenhorst, ku ta biba aki banda, i Carlos Bislip, ku a trese judo na Aruba. Sobrino di Carlos Bislip, e músiko ku a hasi tantu pa nos muchanan i ya, yu di Donald ku Aranza Bislip. I Lago Heights ta mi bario, dus mi ta di San Nicolas, no? Hopi bon. Pero ken ami ta? Ken ami ta? Ami ta un hende kreativo. Manera mi a bisa, mi a studia bouwkunde, mi a hasi 3D printing i mi a gradua di TU Delft Bouwkunde. Mi filosofia ta uno di open source, di kompartí informashon, di ya, transparensia. Pa yuda comprende otro. Paso tecnologia tin tanto layers tras di dje. Mi ta ta net papiando cu Leon cu tin hopi experiencia di e desaroyo di tecnologia for di silent generation. Ama lanta cu computernan y mi semper ta ta puntra mi mes, pero con e cos ki ta traha? Y awor mi ta wonder e e hobennan di awendia cu e tecnologia, cu celularnan, cu tur esey. Ta un cuestion constante. Ami semper ta un hende filosofico. Mi ta stima naturalesa, agricultura, mi ta stima bestianan. Anto den kader di 3D printing tambe mi ta gosa di produccion local. Dus mi ta pensa amplio y mi ta bisa nos no tin cu limita nos pensamento den un of otro manera. Y finalmente mi ta bisa cu mi ta stima y kere den nos hendenan. Ya, e e momento, e tempo ta bai laga nos, e kirato ora nos yega pa di e topico mes, e tempo pasa bai. Laga nos bai na e e AI aki den pueblo. No, dus AI, AI tei. Contento cu bo sa haci un bunita introduccion. Si, si, si. No, e AI, e AI tei, whether we like it or not, e ta un factor cu ta hunga un rol den nos bida diario siguramente. Y nos ta wak mes cu, ami semper ta usa e voorbeeld, mescos cu un pais no lo funciona si hendenan no por e basics di lenguahe, manera den nos caso ingles, papiamento, spañol y hulandes, AI ta bay ta e lenguahe di siglo 21. Y den esey bo mester tin at least un sorto di base, un fundeshi pa bo sa con pa usa AI. Y den esey nos tin dos cos, dus nos tin nos charla di AI, unda nos ta papia di e bentahenan y tambe hopi di e riesgonan, e riesgonan di uso inconciente di AI y tambe pa hende pensa mane ora nan usa AI bo sa conscientemente no pa us'é pa traha tur soort di koe loko of eseinan pasobra esei ta gasta hopi coriente, awa y resources. Tambe no tambe ta hopi importante pa nota, pero por ehempel e uso consciente di AI ban bisa ban bisa un persona cu ta bende pastechi of ta draai man cu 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 traha bolo pa traha pa traha un business plan p'e. Por ehempel, of pa bijvoorbeeld yude ku kosnan, ami no ta un accountant, pero mane yuda kosnan di accounting hasi kosnan mas fácil of preguntanan básiko hurídiko. Dus esei esei ta ègt unda AI lo por ègt yuda pueblo i nos ta si. AI tin hopi plataforma ku ta hasiendo uso, nos konosé hopi, bo tin Copilot, bo tin esun, bo menshoná un nòmbernan di kantidat di nan. A base di kiko bosan ta traha? Kiko ta e plataforma ku bosan ta usa? Pa e trabou ku anos ta hasi òf ku ta ègt manera research, consultancy-achtig werk, manera teksto, Claude. Claude. Aha, Claude. No, Claude, Claude by, by far ta echt den loke anos ta hasi e ta hopi bon. Pa otro kosnan manera audio, visual, traha video bo mester usa kosnan Ora ku bo ta hasi algu asina aki den un sentro di bario bo ta bai haña adultonan, hende grandi ta bin ku en prinsipio nan no ta muchu pegá na teknologia meskos ku nos hóbennan. Kon bo sa trese e teknologia aki pa nan? Juist, esei ta juist un un bunita aspekto ku ami por bisa pasobra awor e AI a bira asina fásil ta mes ku bo ta chat ku nel i bo ta puntr'é. Nos ta duna e hendenan e básikonan di prompt engineering, nos ta duna e básikonan kon pa komuniká ku e AI i asina nan ta haya un jump start pa kon pa us'é. Awendia te hasta hon un celular bo mester i bo por un smartphone i bo por komuniká ku AI kaba. I mester menshoná tambe durante charlanan henter pueblo tin oportunidat di ekspresá nan punto di bista, trese nan ekspertisio dilanti, trese nan preokupashonnan dilanti. Nos por bisa ku AI komo un teknologia nobo potente No tin leynan pa limita abuso den esaki, anto nos ta pensa cu mester tin un dialogo nacional tocante esaki, unda cu Simon cu Aaron no sa tur contesta tampoco. Y den e charlanan aki cu hende por inscribi y bin gratis, nos ta tene e dialogo aki y e dialogo ta ta influencia nos presentacionnan tambe. Tin algo hopi interesante bo sta hasi uso di dje tambe, e live demo. Kiko ta e live demo? E live, e live demo ta unda nos ta mustra nan mane, unda nos ta mustra nan ora bo e e prompt papia den un manera strukturá adekuá ku e AI, Kiko por ta posibel? Dus por ehèmpel, ban bisa e ta e ta varia pa organisashonnan, pero ban bisa si bo ta na un departamento di gobièrnu, e por traha un rapòrt di kuarenta página, un beleidstuk, e por draft algu, òf un businessplan di binti página, òf un otro voorbeeld ta ta manera pa muchanan di huiswerkbegeleiding, e por traha opdrachten, voorbeeldproefwerken ku antwoorden. Dus tur ta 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 hopi kos ta posibel ya kaba. Bo santi un par di tempu hasiendo esaki kaba tur djawe. Kon e reakshon ta? Wèl, e reakshon nos ta wak ku e hendenan ku ta bin, e promé e promé seshon unda nos a ègt hasi ku e konferensia di prensa asina, tabata yen yen. Esei i nos ta un manda un gratitut inmenso na Sentro di Bario Nort. Korektamente. Pa nan aporte vanaf I day henter one. e team, Ligia, Katie. Aha, henter e team, henter e team e banda. I nos ta wak ku siguramente e hendenan ku bin, e ta e ta un eye opener. Aha, e ta un eye opener. Manera tabata un eye opener pa mi ora Simon a mustra mi, a introduci mi na AI. Nos a reconecta aña aki na januari pa nos ta study buddies. Anto bo sa, Simon a mustra mi loke AI ta kapas di hasi. Awor den aspekto di ègt large language models, cloud ta ekselente. Bo por upload por ehèmpel leinan, anto e por indiká bo unda bo tin ku wak pa sierto preguntanan spesífiko. Ora bo hasi prompt engineering, unda bo ta strukturá tur kos, eigenlijk meskos ku si bo komuniká ku un persona i kader i strukturá tur kos, e resultado ta sali hopi mihó. Well guys, nos ta contento di haña un chance di conversa cu bo e topico aki ta un topico hopi interesante, e ta un topico hopi actual, e ta un topico cu ta bay hopi profundo. Importante ta pa bo ta consciente cu e ta un robot, e no ta un humano, e ta un robot, e ta keda un robot, abo no haciele bo miembro di famia, e ta e partinan peligroso cu esaki por bin cune y e por guia bo Kisas kaminda ku abo no ke pa bai despues, pero importante ta pa bo tuma konsiensia di esaki. Nos ta bai invitá bosnan bèk pa nos por amplia, mi ta mi ta sigur nos por hasi esaki, pa boso nos por amplia un tiki bantu, nos ta bai strukturá e e informashon pa asina ki tur hende por na un manera korekto kon ta manehá esaki ta hopi importante. Danki. Danki di kurason. Masha danki na Telearuba. Sigur sigur, nos ta tene pendiente di esaki. Nos bai un break y nos ta bek aki rato ku bo. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Y casi casi na e parti final di otro edicion di Nos Mainta nos ta conversa un rato cu un cara hopi conoci y estima pa nos tambe, Joanne. Con ta Joanne? Bon, con bai Ivan, bon Contento dia. di wak atrobe. Y si Joanne ta aki pasobra nos muchanan durante vakantie tin cu haci. Mes cu nos haña di Damien awor y ma gosta si dat tin nos ta bay beach, kico nos tur por haci na beach. Awe nos ta siña un tiki kon nos ta hasi movie night ku nos amigonan. Nice, nice. I tambe un parti hopi importante nos ta bai seka Joanne. pa nos haña un tiki di arte. Si, si, si. Bon compay Ivan, bon dia na e pueblo di Aruba y danki tambe pa e invitacion awe. Mi ta bay papia di e workshop cu ta bay bin next, di Botero, pero e ta pa adulto. Dus mi no tin actual pa hoben, mi ta bezig esey si, pero actualmente e Botero ta diesocho aña bay ariba. Y e ta tuma lugar na Museo Arqueologico. Y e ta e ta bay ta leuk atrobe pasobra actualmente mi tin esun di cactus. E ta bay caba e weekend akinan. Con a bay cune? Nos a papia bia pasa di dje, El a di bay cadushi nan. super, super. Nos a haya basta hende, basta hende interesa. Nos a bay, nos a tuma, mi a tuma Ivan su conseho. Nos a bay dal un caminata den naturalesa y e tabata hopi nice pasobra bo ta bo ta cana cu un otro bista y mi a duna nan un tiki tambe di e parti di informacion di cactus. Nos tin ongeveer nuebe cactus na Aruba diferente anto e ta bon pa sa no. Nuebe? Si, nuebe tipo. Si, dus y esey ta nos a pasa over di dje anto ora bo ora bo ta cana bo tin mas miho bista. Y tambe ora bo ta pintando, bo ta pinta mas cu cu gana, no? Sí, pasobra bo ta, bo ta enfrente hopi nice, hopi nice. Y Awor aki a bay pa e adultonan, kico ta e doel di esaki? E doel ta pa, mane mi ta bisa hendenan cu ta nan cas nan so, cu ta cu kier bira un artista, cu kier algo, cu kier join cu friends, m'a haya basta cu tin friendsnan a bin hunto. Anto comparti hunto no haci algo educativo, algo positivo, dus esey ta e doel di e arte. Ya, hopi nice mes. Basta hendenan cu no conoce otro ta bin topa cu hende Si, nobo. tambe. Anto comensa, ok, e arte ta, bo mester sa pinta algo of bo No, bo por mi ta sin bay, sa nada? Corecto, bo no mester sa, mi mes ta siña bo, mi mes ta na, mi ta guide, mi ta bisa mi ta ey pa guide, anto Mi a haya actual hendenan cu nunca a ta tin contacto cu arte y nan a saca algo bunita. Dus mi ta guide nan stapsgewijs, maske un luna ta bay hopi lihe, pero toch mi por duna hopi informacion y tambe den e caso kinan di Botero, mi ta bay splica tambe e legado di Botero, tambe pasobra mi a bay ultimo Colombia na september, anto na Medellin mi a bay e museum. Anto Botero ta wow. E ta un Fernando Hopi Botero ta bonita, hopi. bonita, bonita, hopi Sí, bonita. e ta Bo ta pinta keda impressed. Sí, e ta pinta bold, anto e colornan ta manera pastels. Dus esei mi ta bai Esei a inspira bo pa bo Sí, bin ku sí. esaki awor? Aha, pasobra mi haya e museum asina bunita, asina nice, anto su estilo no, pero den e caso kinan mi ta duna oportunidad na e, mi ta yama nan studiante pa Pinta locual cu nan kier manera si nan tin un pushi nan ta pinta un tiki mas bold of asina no. Dus esey ta e idea tras di e botero. Si. Hopi hopi nice mes e idea aki. Y pa cuanto tempo e curso ta bay? E ta cuminsa ocho di augustus e ta termina net fin di luna di augustus e ultimo djasabra. Semper mi ta termine cu un happy hour un exhibition priva, dus nos ta hacié priva, e studiantenan mes hunto, nos ta comparti, esey mi ta bay tin djasabra awor di esun di cactus, tur ta tuma lugar na Museo Arqueologico, dus mi ta asina agradecido cu Museo Arqueologico cu ta yuda mi cu mi por haya un espacio pa mi por duna les y tambe Unoca cu a yuda mi comparti tambe di e proyectonan aki. Dus, y tambe mi ta wak, bo ta wak e studiantenan ta bay padilanti, nan ta gusta, dus esey ta un satisfaccion pa mi. Claro, Si, si, si. claro, claro, claro. Botero, hopi nice mes, un bunita idea cu ta e next conversacion y ora cu nan caba, manera cu bo a bisa, bo tin un exhibicion chikito, cu nan obranan ta invita nan famia, nan conocirnan y e obra ta keda un tiki mas den. Den e caso ki nana m'a haya e oportunidad di museum pa esaki por keda un di cactus por keda un siman. Un siman. Dus toch cu ta wordo exponi pa pa e pueblo di Aruba y tambe pa turista cu nan por bin bishita anto wak e bunita arte di e hende grandinan. Prome ku bo hasi esaki e de Botero, bo hasi el e pa bo mes o wak kon e ta bai? No, mi no hasi Ke men bo ainda. tambe ta eksperensiando kompleto nobo. Si, si, i meskos di e kaktus tambe ta un proyekto nobo i m'a eksperensi'é, m'a bib'é, e ta hopi bunita i bo ta siña hopi. Dus mi mes ku mi ta duna les, mi tambe mester siña pa mi por duna. I tambe den e kaso kinan di Botero mi ta bay siña tambe tres medium atrobe, meskos ku di cactus, den e kaso kinan mi ta bay add on e e soft pastels, schetsen i tambe acrylic na final. Dus ku nan ta haña un bunita kuadra, tur kos ta inkluí, tur material ta inkluí. Dus e ta kuminsá tambe dia ocho di ougùstùs di seis or i mei djatardi pa ocho or i mei. Dus mi ta pone nèt riba un djasabra ku ku hende por bini. Si, si nan ta traha den siman ke koni. Hopi nice, Joanne. Hopi nice. Bo entusiasmo so ta bende kaba tur kos pa hende bai i hasi algu bunita riba esaki. I nan por haña informashon si kabo? Sí, sí, sí. Por tuma contacto cu mi libremente na 563 40 19. Tambe por follow mi riba Instagram Joanne's Art Aruba. Dus esey ta e dos mediumnan. Riba Facebook mi ta poni como Joanne Kok. Dus por contacta mi y asina mi ta duna un formulario, mi ta manda un formulario pa yena, anto asina cu por participa pa Botero. Sí, sí, sí. Joanne, hopi hopi nice. Hopi great y nos ta pendiente pa wak e botore, e botero aki. Sí, no, masha danki Ivan, masha danki na Telearuba pa e oportunidad. Cu esaki nos ta bay den pausa pa asina ki nos bin cu e parti final. Djis aki. Nos a se, ah, nos bisa, nos mag cera, nos mag yama yo hunto. Hopi dank, nos ta bay yama yo hunto na e camera, si, asumo que nan. Aki nan? Si, si, hunto nos ta desea bo tur cos bon. Bye Feliz bye. weekend, tur cos bon.